أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفضل والسيد المسلم العظام الفقيه محمد بن علي بن علوي وصوله وفرحهم وشين سادنا آل أبي علوي صلهم ورفعهم من الله يعيد رجال الجنة ويكبر مطلوباتهم وتب حسناتهم ويغفر بشيئهم وينفعنا بهم ويعيد عليهم بركاتهم وأصالهم وأنوارهم وعلمنا نفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. على الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا الصفياء من كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يدرج الجنة ويكثر مثوباتهم وتب حسناتهم ويغفرنا بشيئهم وينفعنا بهم حصل إلى أولياء تسعة في إندونيسيا وأولياء كريم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وماتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا للدين وذوي الحقوق علينا وأمة أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وخصوصا إلى مشاهدينا في فلسطين وأموات هذه البلدة وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج قلوب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمبدين والمعتدين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختمنا بالحسنى وراض عنا في خير ولطف وعافية وإلى حبنا محمد صلى الله عليه وسلم بقراءة الفاتحة وسورة ياسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما وآباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما
مبين قالوا إنا طيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة برجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لم تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خالدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا وآية لهم الأرض الميتة وحييناها وأخرجنا منها حبا فمثل يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكلهم في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون أصحاب الجنة اليوم في شؤون باهظون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يشاءون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلا تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فهل يبصرون
اتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي خلقكم من الشجر الأخضر نارا بيضاء تؤمنون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا رب الحمد كما بجلال وجل وعظيم سلطانك اللهم يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا النعم يا كثير الجود يا واسع العطاء يا خفي اللطف يا جليل السعي يا حليم لا يعزل صل يا رب على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا وعلى صحابته أجمعين اللهم لك الحمد الشكر ولك المنه الفضل ولك ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسر يا صاحب كل فريد ويا مهدي كل فقير ويا مقوي كل ضعيف يا من كل مخيف يسر علينا كل عسير فتيسير عسير عليك يسر اللهم يا من لا يحتاج إلى الليل وتسر حاجاتنا كثير وأنت عالم بما خبر اللهم إنا نخاف منك ونخاف من يخاف منك ونخاف من لا يخاف منك اللهم بحق من يخاف من أجل من لا يخاف منك اللهم بحق من يخلص من يخاف منك اللهم بحق محمد بن حسن بعينك التي لا تنام وقلتنا بكنفك الذي لا يرام ورحمنا بقدرتك فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجونا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم من مشارق الأرض ومغاربها بارها وبحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا به وذوي الحقوق علينا وعلى نيتنا أن الله ينور قلوبنا وقلبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بالمحنة الملامحة بحق سيدي والذي عادنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah allati la tuhsa, bahwa pada sore hari ini kita masih diberi kesempatan dan alhamdulillah sekarang tidak seperti bulan kemarin ada rahmat Allah yang menghampiri kita sehingga tidak dengar apa yang kemarin saya bacakan. Kemarin hujannya cukup deras ya. Alhamdulillah kita telah selesai membaca surat Yasin dan doa yang luar biasa. Seandainya tadi tahu artinya, doa itu yang dibaca tadi luar biasa. Dan tadi bukan sekedar doa meminta kepada Allah, tapi dengan adab tata krama yang luar biasa. Karena hampir 80% doa yang saya bacakan tadi itu bukan permintaan. Dan mestinya sebagai hamba Allah, adabnya mestinya begitu sama Allah. Kita itu
Jangan cuma minta, tapi kita mengakui dan berterima kasih kepada Allah. Itu doa itu dari awal itu memuji-muji Allah terus. Dan ini tradisi yang selalu dilakukan oleh para kekasih Allah. Jadi kekasih Allah itu kadang sampai lupa bahwa dia itu punya permintaan sama Allah, karena dia sudah memuji-muji Allah itu tidak henti-hentinya, tidak mau berhenti memuji Allah. Itu doanya tadi kan memuji Allah, muji terus. Allahumma ya azim sultan, ya Allah, zat yang kekuasaannya sangat agung. Qadimal ihsan, wahai zat yang selalu berbuat baik duluan. Jadi Allah itu selalu duluan. Allah tuh baik dulu sama kita. Dan kita pasti kalah sama Allah di dalam berbuat baik. Terus sampai belakang itu berupa pujian. Wahai zat yang menemani orang yang kesepian. Wahai zat yang mencukupi segala kebutuhan. Itu. Dan itu adab-adab atau tradisi yang dilakukan oleh para kekasih Allah. Dan mestinya begitu. Makanya orang yang level imannya tinggi kayak Sayyidina Ali itu pernah menyatakan bahwa ya sebenarnya saya itu di dunia ya sama, di akhirat nanti ya sama. Tidak ada pergeseran keimanan, tidak ada perubahan keyakinan hati. Karena di dunia ya cuma menyaksikan kehebatan Allah, nanti di akhirat juga cuma menyaksikan kehebatan Allah. Jadi terus memuji pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan oleh karena doa-doa kita tadi seperti itu, semoga kita semua digolongkan seperti orang-orang yang dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Menyambung kepada pertemuan yang kemarin. Kemarin kita telah membaca muqaddimah dari kitab Sulamut Taufiq. Nah, jadi mengapa kami memilih kitab Sulamut Taufiq? Karena kitab ini mencakup 3 elemen penting, yaitu fikih, pertama tauhid, susunannya pertama tauhid. Berarti kita mempelajari tentang profil Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita mengenal Allah. Dan setelah tauhid dilanjutkan dengan fikih, berarti tata cara bagaimana kita menjalani perintah-perintah Allah. Dan yang ketiga tasawuf atau akhlak, bagaimana kita memperindah perilaku kita di dalam menjalani perintah-perintah Allah. Ini durasinya berapa menit lagi ya kira-kira ya? Sampai jam berapa Pak Haji? 15 menit lagi. 15 menit lagi. Semoga tersampaikan ya. Karena memang sangat penting seperti yang kemarin kami sampaikan, bahwa teman-teman ini nantinya akan semangat melakukan apapun, terutama melakukan kebaikan, kalau benar-benar telah mengenal Allah. Karena prinsip kita bukan lagi manusia, prinsip kita bukan lagi sesama, tapi prinsip kita adalah Allah. Misalnya teman-teman di sini bekerja bersama dengan Pak Haji di Alam Jaya, nanti sudah gak mikirin Pak Haji lagi, mikirinnya Allah. Ya kalau Pak Haji ingat, ya kalau Pak Haji pas melihat ketika Anda berbuat baik, kalau enggak, itu pun kalau Anda diberi bonus. Tapi kalau Allah pasti dilihat, pasti ditulis, dan pasti dipahala, dikasih kompensasi gitu. Bahkan bisa jadi kalau benar-benar mengenal Allah dengan keikhlasan yang tinggi, bahkan dikasih bonus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nanti prinsipnya bahwa apa yang menjadi amanah saya melakukan ini amanah, maka sudah gak hitung-hitungan lagi kepada sesama, tapi hitung-hitungannya sama Allah. Karena kadang-kadang keikhlasan orang ketika melakukan sesuatu, meskipun secara langsung dia tidak mendapatkan apa-apa, tapi Allah bisa memberikan kompensasi dari luar kesempatan, dari luar waktu, di kesempatan yang lain.
Itulah ketika kita segala sesuatu berurusan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, dalam segala aspek kehidupan kita itu didasari karena Allah. Namun karena Allah ini bisa terwujud hanya apabila kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesemangatan kita melakukan sholat, ibadah, atau meninggalkan larangannya itu juga karena mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, di dalam kitab ini sudah diantisipasi sebelum Anda melakukan fikih, sebelum Anda melakukan tatanan-tatanan atau aturan-aturan yang digariskan oleh Allah melalui Rasul-Nya, maka Anda diperkenalkan dulu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nanti iman itu makanya disebutkan oleh para ulama tidak sah orang itu beriman taklid. Maka disebutkan bahwa kewajiban mukallaf yang pertama kali, mukallaf itu orang yang dibebani oleh Allah, dibebani kewajiban. Kewajiban pertama kali mukallaf itu diawali dari ketika sudah baligh, sudah dewasa, adalah masuk Islam. Mukallaf itu pertama kali adalah masuk Islam. Nah, makanya masuk Islam ini kan berarti menata iman. Nah, menata iman itu hanya bisa didasari apabila mengenal Allah. Kalau tidak mengenal Allah, maka dikatakan imannya iman taklid. Nah, iman taklid ini namanya iman ikut-ikutan. Oleh ulama dikatakan kalau iman ikut-ikutan itu tidak sah, dipertanyakan. Nah, makanya supaya kita tidak taklid, supaya kita tidak ikut-ikutan, maka kita mempelajari profil Allah dari pembahasan yang awal-awal dari kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nanti Allah itu bukan katanya lagi. Jadi analoginya itu misalnya ada bakso di pertigaan, atau misalnya di flyover itu ada bakso enak sekali gitu. Ceritanya mantap, di sana bakso enaknya luar biasa gitu. Pokoknya enak, aku benar enak sekali. Kamu sudah nyicipi? Belum, katanya. Nah, katanya ini makanya belum bisa meyakinkan. Nah, begitu juga iman kepada Allah. Allah itu ada, masa? Ada beneran? Iya ada. Buktinya mana? Katanya. Nah, katanya ini masih dikatakan sebagai iman yang taklid, yang ikut-ikutan. Oleh karena itu, iman kita nanti kepada Allah, kepada malaikat Allah dan kepada kitab dan lain sebagainya harus benar-benar bukan katanya lagi. Gantinya. Jadi harus, ini lebih jelas. Jadi harus benar-benar bukan katanya lagi. Tapi bakso yang ada di flyover itu benar-benar sudah kita cicipi. Nah, ini yang dimaksud iman bukan taklid, jadi bukan katanya lagi. Nah, kita masuk babu usuluddin, faslun fi ahammi ma yajibu ala kulli mukallafin. Sampai jam 5 kurang? Sampai jam 5 ya. Faslun fi ahammi ma yajibu ala kulli mukallafin. Ini fasal menjelaskan tentang hal-hal yang paling penting yang diwajibkan kepada setiap mukallaf. Nah, mukallaf itu siapa? Mukallaf adalah orang yang sudah dewasa. Nah, cuman dewasa dalam fikih ini adalah sudah baligh dan berakal. Itu namanya mukallaf. Orang sudah baligh dan berakal. Baligh itu bisa 15 tahun. Laki-laki ataupun perempuan, kalau sudah 15 tahun pasti sudah baligh, walaupun belum haid, walaupun belum mengeluarkan mani, itu tetap sudah baligh selama sudah 15 tahun. Atau umur 9 tahun tapi sudah haid, misalnya kalau perempuan, dan berakal, ini namanya mukallaf. Yang diwajibkan apa saja? Yajibu ala kafatil mukallafin ghairul muslimin ad-dukhul fi dinil Islam. Wajib bagi setiap mukallaf masuk Islam. Ini wajib yang pertama. Masuk Islam bagi yang non muslim.
Nah, jadi masuk Islam, setelah masuk kemudian kewajiban berikutnya adalah wasubutu fihi 'ala dawam. Mempertahankannya selama-lamanya. Dan yang ketiga setelah itu waltizamu ma lazima 'alaihi minal ahkam. Melaksanakan semua hal yang menjadi konsekuensi sebagai orang yang telah Islam, yaitu melakukan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Nah, di sini penjelasan tentang wajibnya masuk Islam. Ini tentunya ada dua. Orang yang memang sudah terlahir menjadi Islam, tapi memang orang tuanya Islam, maka dia cukup dengan ketika sholat sudah membaca syahadat itu sudah cukup masuk Islam. Nah, kalau orang yang di luar Islam, maka harus ada pernyataan bahwa saya masuk Islam, yaitu dengan mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan bahwa Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah. Nah, di sini masuk Islam dengan kata-kata asyhadu, bersaksi. Mengapa bersaksi? Kita bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Padahal musyahadah, saksi sendiri kan dari kata-kata menyaksikan, gitu kan? Makanya saksi pengadilan itu harus benar-benar dia bisa membuktikan secara empiris. Berarti dia benar-benar melihat, gitu ya. Nah, kemudian bersaksi bahwa Allah Tuhan itu, mana bukti saksinya? Kita tidak pernah melihat Allah. Dan insya Allah nanti di surga kita akan melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Kenapa kata-katanya bersaksi? Karena memang harus benar-benar musyahadah. Nah, saksi di sini adalah bahwa bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Berarti Allah itu ada. Buktinya ada mana? Buktinya adalah alam semesta, yaitu ciptaannya. Jadi benar-benar bersaksi. Buktinya mana? Alam ini ada. Bukan Mas Alam ya. Alam semesta. Alam ini ada. Nah, mengapa alam menjadi bukti adanya Allah? Nah, kuncinya di sini. Karena alam itu berubah-ubah. Karena setiap segala sesuatu yang berubah-ubah pasti tadinya tidak ada menjadi ada. Sesuatu yang tadinya tidak ada menjadi ada pasti membutuhkan yang mengadakan. Dan yang mengadakan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah tidak pernah berubah. Allah tidak pernah tidak tahu, Allah tidak pernah tidak melihat, Allah tidak pernah lupa. Tidak ada perubahan sama sekali. Karena kalau Allah sampai berubah, misalnya nggak nyangka, padahal tadinya Allah rencananya presidennya Prabowo, ternyata yang jadi Jokowi misalnya. Nggak mungkin Allah sama sekali tidak berubah. Kalau Allah sampai berubah, artinya Allah pasti tadinya tidak ada menjadi ada. Dan wajib harus ada yang mengadakan Allah. Karena tidak mungkin ketiadaan itu mengadakan sesuatu. Hal yang tidak ada masa bisa mengadakan sesuatu? Kan tidak mungkin. Atau misalnya Allah ada yang mengadakan, kemudian yang mengadakan Allah ada lagi, maka itu namanya daur tasalsul. Itu tidak mungkin, harus ada ujungnya. Akal sehat pasti berpikir harus ada ujungnya. Dan sudah kita tetapkan saja bahwa ujungnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini yang dimaksud dengan syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan itu nanti saksi, kita bersaksi bahwa Tuhan menjadi pasti adalah Tuhan kita, Allah itu nanti dijelaskan di sini secara panjang lebar sehingga kita benar-benar meyakini bahwa seperti analogi tadi bahwa bakso yang ada di flyover tadi itu benar-benar enak dan benar-benar saya telah mencicipi. Nanti ke Allah juga begitu.